The League neljandal üritusel ja võib öelda, et keskmiselt kõige noorem siis nii-öelda koosseis on selles matšis, ehk siis Olavi Tanel-Kask, kes on 19-aastane ja Siim Viljus, 17-aastane, mõlemad tegemas oma Brafi debüüti ja nüüd siis kuulutab ringikohtunik Mate Voog kohe-kohe selle matši alanuks. Nii, ja siin ta siis on, siniste kinnastega siis on Olavi Tanel-Kask ja punaste kinnastega Siim Viljus. Siim Viljus siis esindamas Kevin Renno Võitlusspordi Akadeemiat ja praegu siis võib öelda, et on aktiivsemalt alustanud. Ma ütleks selle kohta veel, et see rahulik aktiivsus. Statsid otsib kohti, lööb. Natuke närvilisest näha Olavi Tanel-Kase esitluses praegu. Jaa, aga tegelikult tegi väga ilusaid kombinatsioone just Olavi Tanel-Kase. Oi! Ja nüüd tabas! Nüüd tabas ja kohe läks sisse ka. Ehk siis Beidi sai ikkagi Siim Viljuse siin kõikuma selle parem sirgega. Ja mis puudutab siis Olavi Tanel-Kaske, siis tema treeneriks on Henri Hiiamäe, kui ma ei eksi, siis peaks olema Eestiga võib öelda, et MMA nii-öelda legend. Just nii. Ja mõlemad on noored poisid ja võib öelda, et uljust jagub. Ja see sirge jälle teist korda läheb selle raundi jooksul läbi kolmas kord. Et see on siis vasak sirge, kuna ta on vasakukäelise asendis. Parem käsi eespool, et seal ongi see oht, et see tagumine sirge läheb nii liitsalt läbi. Aga tead, ma lihtsalt vaatas, et löögi käsi, siis ma arjunud seda paremaks pidama. Ja tegelikult nüüd on selgelt Olavi Tanel-Kask ikkagi domineerimas just seda parema füüsisega, võib öelda, et Siim Viljus on veidi väsinuma väljanägemisega ja seda juba esimeses raundis, aga see on ka täiesti arusaadav, eks, sest kui sa oled debüüti tegemas. Ai, ai, ai. Ja Kask on nüüd mees, kellel siis numbrid loetakse. Ja vaatame, kuidas Viljus nüüd jätkab, et oi, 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 aga Kask. Ja siin ikkagi, et ei saa pea laiali otsast kohe joosta lööma, et viimased sekundid sellest esimest raundist. Et nii-öelda haavatud võitle on alati ohtlik, et sa ei saa loota, et sa lähed lihtsalt ja lööd ära. Ja siin oli seda näha, aga isenesest, mida selle esimese raundi kohta võib öelda, et mõlemad läksid väga jõulise hurraaga peale. Jaa, no ütleme nii, et vanus näitab ka seda, et 19 ja 17, et siin nagu risti ette ei lööda mitte millegi ees. Noh, mis mõnes mõttes ei ole muidugi hea lõppkokkuvõttes, aga sellepärast on noorte meeste matse alati huvitav vaadata, et seal pannakse kohe kõik välja. Jah, et seal midagi tagasi ei hoita, aga selle õnnetum pool on tihti see, et kui nii nagu aktiivselt peale minna, siis ei pruugi selle raundi lõpuni kesta. No just. Ja see võibolla on üks neid asju, mida ütleb üldse võitlusspordist tervikuna võib pidada üheks tähtsamaks, et sa pead oma nagu, kuidas öelda, seda konditsiooni nagu aduma. Jah, et seda on vaja õppida natuke muidugi, et see tuleb veidikenega kogemustega, et õppida oma keha tundma, tead millal piiri panna, et natuke tempot maha tõmmata. No nii, K1 reeglid on selles matšis siis, ehk siis veidikene võib öelda, et traditsioonilisema
kickboksi poole. Ja võibolla siin on isegi näha, et siin Viljus nagu püüab veidikene rahulikumalt võtta samal ajal, yeah. kui Olavi Tanel Kask on ikkagi alustanud täpselt sama tempoga, millega siin esimeses raundis peale läks. Ja väga hea, tuli low kick sinne paremaga. Aga siin on näha seda väsimuse asja, et tegelikult see low kick, et nurgast karjuti seda nii ammu ja seal oleks võinud rahulikult asa. Ja taas on siin tahel Kask see, kellele loetakse. Ja tehniline knockout. Kas ma sain praegu õigesti aru? Jaa, põhimõtteliselt, et välja lugemine. No, mees ei soovinud jätkata. Tundus ka näo ilmest pigem selliselt olema see asi. Aga loomulikult päriselt ei tea, võibolla on mõni kerge vigastus siin ka kohe. Mõni koht on võibolla nii valus, aga mis iganes. No, välja lugemine ta oli. Selles mõttes isegi natukene üllatav, et tegelikult aga see Kask oli siit alustas väga hästi seda teist raundi. Kuidagi väga järsult tuli no, see nii, ja ootamatult mõnes mõttes. Et... Ja siit see tuligi meie tänas õhtu teine fight. Sai läbi knockoutiga ja kohe saame teada ka ametliku tulemuse. Ehk siis võit läks punasesse nurka Siim Viljus. Ja tõepoolest võit punasesse nurka Siim Viljus. Ja kohe tuleb Siim Viljus siis 17-aastasena debüüdi teinud. Ja kohe